into ezondincedisa kugqiba nje le docket endiyibhala apha Mkhize, sogqiba ndigoduke. It's been a day namhlanje. Next, ndifuna uthetha nje bebabini then ndazi uba ndirayithi. Bakho abantu abazosireliva kakade. Molo nawe. Nguwe oreyishiwe? Indoda ireyishwa kanjani? Khawundithathe undibeke esithombeni. Ureyishwa ngubani? Uneliswa? Ubani uneliswa? Elakho igama wena ngubani? Bongani Khawula? Iminyaka mingaphi? Ixesha bekureyipha ke uneliswa ndini lowo. Uthe yintombi yakho noba? Oh, ixesha bekureyipha bowungafuni? Oh my God! Hayi, awunantswebu ke yokungafuni ukureyishwa. My God! Naye sothini uba sowulapha kaloku. Wenze kanjani xa ikureyipha? Wakukhulula? Khululayo sifuna ukubona. Oh my God! Andireyishiwe kaloku. Boyenza into ongafuni ukuyenza. Unentloni zabantu balapha epolice station. Abazukubona abantu baphaa ngaphandle. Ndim noMkhize sokubona. My God! Nobuya kuba sokureyipha nathi. Sithini ke ngosikuncede bongani okanye singakuncedi? Uhlala phi? Ha? Unesa uma ngani yakho? My God! Kanti lo ngani naniyenze kanjani? He! Kise kawuzani mamelisa. Yhu. Hayi, kulungile. Ndizoyivula le case uthi funa ndiyivule. Nxiba kaloku. Nonelisa ngathi abayazi nento abafanele bayirape. Abeyirape nje iRussian madoda. Nokho ngohafuwayo. Nazi nentloni. Zokwamba ukuthi ureyishiwe. Ubhalela le ncwadi lena ke. Andiyisayine igqabhesi. Thatha le ncwadi. Injengoba inje uye kugqirha. Akazukubhatalisa noba ngoba ngowuphi. Ngoba unesixebezo sasemapoliseni for i-evidence. Xa ugqibayo ke ubuye nayo for i-findings zikagqirha uba ufumene ntoni. Ungahlambi ke till ubona nogqirha since uclaima ureyishiwe. Nalo mrepo ke ndini ke esingaziyo. Uba indoda endala ereyisha uma wengane yayo. Unaso isiqiniseko soba lo mntwana ngowakho? Oh my God! Bathathu. Babakho bonke nje bungafuni igrade. Okay. Xa ubuya ke idate yokuyobona imanki ke izobe seyivela ke xa sowubuyile. Thatha. Hayi Mkhize. Izinto enidibana nazo. Next. Hey, bro. What?